Itu aja. Iya. Kan dodol. Mahal bener, Bang. Jadi apa? Oh, udah datang nih, Cang. Aja. Dingin. Lanjut, Cang. Nggak ada arahan. Lanjut aja. Langsung. Pinggir bang. Oh, pinggir bang. Geser. Bang, agak belakang bang. Jangan ada yang maju, diam. Berhenti. Hei. Waduh. Kita mana udah susah banget dibilangin ya. Bang, rumah gedongan di Cendane, pagar kawat di Gerai Besi. Cakep. Saya kagak tahu nih rombongan dari mana mau kemana. Lewat kampung Bali, kudu permisi. Waduh, Bang yang punya tempat. Saya yang punya tempat. Bang, maafin saya sama Pak Wali Kota, sama Bu Camat, sama Bang Randy dan rombongan semuanya. Kalau kedatangannya kurang enakin hati saudara semuanya. Sebelumnya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau hidup mau selamat, sama orang tua kudu berbakti. Ayah sama rombongan di sini datang dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Jadi Pak Wali, Bu Camat, sama Bang Randy ketua pelaksana udah niat datang kemari. Wah, masalah niat dari beduk subuh ketemu beduk robek. Nih, ini datang kemari. Bang, kalau abang makan buah kenari, jangan ditelan biji-bijinya. Kalau emang nih abang udah niat datang kemari, nih Pak Lurah sama Bu Lurah sama Pak LMK pengen tahu apa hajatnya. Lah, abang mau dibilangin. Kagak tahu apa dia mau mancing di kali. Bang, katanya Bang Randy begini bang, latihan silat enaknya malam, sebab silat buat bela diri. Kalau bukan lantaran acara gebyar budaya Betawi Kampung Bali yang ada di dalam, kagak bakalan nih Pak Camat sama Bu Lurah dan rombongan datang kemari. Oh, jadi acara gelar budaya Betawi Kampung Bali. Nah iya, gelar budaya Betawi Kampung Bali. Saya kasih tau bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Nih, saya punya palang pintu, kagak bakalan ngizinin abang masuk sebelum abang penuhin dulu persyaratannya. Oh, jadi kalau mau masuk kampung sini, kudu nungguin palang pintunya bang? Oh iya, palang pintu. Bang, tadi kata Bu Camat begini, jangan kata nungguin palang pintu, nungguin monas Bu Camat sanggupin. Iya. Kalau emang syaratnya begitu, sampai di mana kita turutin? Jadi abang mau tahu? Iya. Dengerin bang, kepiting menjepit kerang, kerang sembunyi di lubang batu. Beneran dikit. Pasang kuping abang biar terang. Nih, abang hadepin jagoan Pak Lurah satu persatu. Mana? Mana? Bang, sorry. Iya. Right bang, kalau mau tahu abang dalam Merawa, Iya. abang mesti tahu kali semana. Ah. Kalau abang mau tahu namanya Jawara, nih saya buka sedikit permainan. Oh. Oh, ini permainan apaan bang? Oh, ini jagoannya Pak Lurah yang baru bayi sakit kuning. Oh, baru baik diimpus. Iya. Kurang vitamin kayaknya nih. Ini jagoan paling pinter di sekolah bang. Ah, Cukup, Bang. iya. Panjang pendek bayaran di sana. Waduh, ngomongin bayaran. Mana? Jadi syaratnya kudu berkelahi, Bang. Kudu berkelahi. Baik, kalau begitu, kata Bu Camat, ikan bawal ada di kali, kalau abang jual terpaksa dia beli. Musuh kagak pernah ayah cari, tapi kalau datang depan mata, pantangan buat kita lari. Bintang sawan awan ayah hitungin 1001. Berapa banyak abang di sini punya jagoan? Nih, biar jagoan Pak Wali Kota yang hadepin satu persatu. Mana? Sembarangan emang ayam. Jagoan Pak Wali. Bang! Sampai puan ditusuk belati. Ya ada perahu lurus jalannya. Nih banyak jagoan yang kejar mati. Ini dia jurus pukulannya. Minggir, Bang. Galak juga jagoannya Pak Wali ya. Iya, lagi darah tinggi emang. Bentar lagi, bentar lagi. Iya. Iya, tinggi makanya ngomongin teriak aja. Semangat banget ya. Ini jawara saya bukannya sombong apa kita kabur, Bang. Ini kalau tidur di atas pohon dia. Sakti dia. Diusir dari rumah. Lah. Ha! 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 Ini baru buahnya, ntar bijinya. Wah. Biji apaan tuh? Biji bata lu soe. Galak banget jagoannya Bapak Wali ya. Udah habis jagoannya. lagi jagoannya. Nah, Saya kirain anak-anak Honda. Jagoannya Pak Lurah nih. Mana lagi jagoannya? Nah. Ini dia, Bang, jagoannya. Waduh, botol kecap melawan aja. Bang, di sini, Bang. Sembarangan. Ayo, bukan botol kecap. Habisnya. Botol infus. Pantesan bawa obat. Emang iya. Eh, adanya Badut. Aye bukan adiknya Badut. Habisnya. Anak ondel-ondel. Pantesan gede. Bang, batu akik, batu combong. Batu bergambar ikan mujair. Ayo, bukannya sombong, bisa jalan di atas air. Apa hebat gak kelalap? Orang air semata kaki. Baik, kalau gitu silaturahmi bukan cuma Lebaran. Kalau perlu tiap hari dengan kesadaran. Kalau menang bukan jadi ukuran. Yang penting kita jalin tali persaudaraan. Takut dia, Bang. Oh. Waduh, abang bohongin aja. Jangan kata abang Pak Wali ya bohongin. Ya. Lu gak dapet KJN, ntar lu gak dapet KJP ya? Pantesan KJP-nya dicabut, Bang. One, two, one, one, one. Muka aja dicomot, emang kue. Mata lu doang cuk melotot tapi kotokan. One, two, two, one. Tangannya keras banget. Kalau ngelembek tapi, Bang. Bukan tangan. Yang dibilang orang punya acara dia pada berantem. Iya, kan emang udah tugasnya, Bang. Oh, udah tugasnya, Bang. Sebagai pelestari seni budaya Betawi ya, Bang. Betul, Bang, ini salah satu wujud dari pelestarian budaya Betawi, Bang. Wah, jadi kalau masuk Betul, tiap kampung ada macannya ya, Bang ya. Iya, betul. One, two, Tuh, one. betul itu. Ayo panggil Kang Derman. Berdua. Aja daripada dia. Kayak itu, Bang, ingat yang diajarin sebelum tuh. Oh, belajar silat. Bang ayam. Belajar silat tuh. One, two, Nah, ini. one, two. Ya. Waduh. Udah, Bang. Maaf, Bang. Udah. Kenapa, kenapa? Dia mau ulang tahun. Gua mau ulang tahun. Ayo, kalau wajar, Bang. Kenapa? Belum makan. Belum makan, giginya ada cabenya gitu. Bagaimana, Bang? Jagoan-jagoan abang udah kalah. Sampai ayam rombongan udah boleh masuk. Ada syarat yang kedua, Bang. Iya. Banyak banget syarat deh. Oh, kagak gampang masuk kampung Bali ada syaratnya, Bang. Apaan syaratnya? Bang, dengerin, potong kayu pakai gergaji. Ah. Gergajinya kudu ditajemin. Bertahun-tahun anak kampung Bali belajar mengaji. Lagu sekenya tolong abang bawain. Oh, jadi syarat keduanya kudu bisa ngaji, Bang. Iya. Bawain lagu sike. Lagu sike betul. Bang, bukan ayah ngomong sombong apa tak kabur, Bang ya? Ini namanya Bang Randy nih, Bang. Iya. Dia pernah satu minggu kagak keluar-keluar dari musola. Oh, belajar ngaji. Kunci. Kenapa? Iya, doanya kepanjangan, martabak kagak lihat main kunci aja. Ah, iya. Ah, berarti kurang. Baiklah, Bang, kalau begitu, Bang. Ayo pesan buat semua orang yang ada di sini. Kalau ngaji kudu dipakai, jangan cuma didengerin. Kalau emang abang minta lagu sike, nyari juga anak buahnya Pak Wali yang bawain. Ya lili, ya lili, ya sayyidi, ya Rasulullah, ya Habiballah. Bang, kalau muridnya Pak Wali yang baru 3 bulan masuk Islam suaranya udah enak begitu. Apalagi yang tahunan yang belakang. Baru 3 bulan langsung suara gitu. Iya. Gimana, Bang? Syarat pertama berkelahi ada penuhin. Ngaji juga abang udah dengar sendiri tadi. Apa ayah sama rombongan udah boleh masuk? Bang, saya cuma bisa bilang manggah bukan sembarang manggah. Iya. Manggah queen saya alap-alapin. Nih, Pak Lurah di sini bangga bukan sekedar bangga. Pemimpin yang begini yang kita harap-harapin. Ahlan wa sahlan buat abang sama rombongan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. The next day.